So enw I ydy Ffion Price. Fi'n gweithio yn Coleg Gwyr Abertawe yn Plasgeti. Dwi'n gweithio ar y derbynfa. Dwi'n astudio lefel 4 Cyngor ac Arweiniad a lefel 2 Counselling. O'n i wedi penderfynu wneud Prentisiaeth oherwydd dwi eisiau bod yn counsellor. A mae wneud Prentisiaeth trwy gwaith yn ffordd gret i cael y cymwysterau sydd angen arno fi. Dwi'n caru wneud Prentisiad oherwydd mae fe'n rili hyblyg. Dwi'n gweithio trwy'r wythnos a wedyn dwi jyst yn siarad gyda tiwtor fi pryd dwi'n gallu. Ni'n siarad amdano'r gwaith a wedyn dwi'n mynd bant a wneud asesiadau a wedyn mae fe'n dod nôl, feedback a ni'n symud lan. So mae'n rili hyblyg. Byddai'n dweud wrtho rhywun sy'n eisiau astudio Prentisiaeth i ewch amdani. Mae'n ffordd gwych i cyrraedd nod gyrfa ti hefyd. So, mae fe'n ffab. So, dwi'n defnyddio Cymraeg yn y gweithle trwy siarad gyda cleientau a pobl sy'n dod mewn Cymraeg. Ni wastad yn dechrau'r siarad yn Cymraeg a wedyn yn newid os maen nhw'n Saesneg. Ond dwi'n gweithio hefyd gyda'r tîm Cymraeg. Bydd siarad Cymraeg yn mantais masif i fi oherwydd dwi'n gallu cymryd cleientau sy'n siarad Cymraeg pryd dwi'n counsellor a bydd hynny'n gret amdani nhw. Dwi ddim yn credu bod llawer o counsellors yn siarad Cymraeg a bydd e'n ffordd gret i fi cyfarthrebu gyda mwy o bobl mewn y Cymraeg sydd angen help fi.